Damas y caballeros, un rato pasa mi a bisa den un entrevista cu nos no ta discutiendo presupuesto di pais Aruba mas. Nos no ta discutiendo cuanto nos deficit ta, si nos a corta suficiente of nos no a corta suficiente. Locual nos ta discutiendo awo ta cu e pueblo aki Kada un di boso por disidí e destino i futuro di nos pais. Esei ta lokual nos ta diskutiendo awe kinan dilanti di gobernador. Hamas i nunka nos por permití, hamas i nunka nos por permití pa Hulanda òf ken ku ta disidí riba e futuro i destino di nos pais. E pueblo Arubano a vota nuebe luna pasá. E pueblo Arubano a vota nuebe luna pasá. 33 mil siudadano di nos pueblo a bisa Mike Eman, AVP, sigui goberná e pais aki. E pueblo Arubano a bisa e programa di partido ku boso a bai elekshon kuné, esei boso tin ku bai ehekutá e kuatro añanan aki. Nos ta kumpliendo a pie de la letra ku e palabrashon máksimo ku nos a hasi ku nos pueblo. Esei ta e programa di partido, pueblo a vota p'e, nos ta ehekutando e. I e diskushon ora Hulanda ta papia di afsprak, No tin ningun afsprak ku nos a hasi ku ta kibra e palabrashon sagrado aki ku nos a hasi ku nos pueblo. Nos a bisa e maneho ku nos ta bai hiba e kuatro añanan aki ta signifiká A, B, C, D. Nos no tin ningun problema pa palabrá ku boso ku nos ta bai hasi esei. Pero nos no ta bai hasi nada otro ku esei, pasobra si no nos ta kibra e palabrashon ku nos a hasi ku nos pueblo. I atrobe pa nos esei ta e fundamento di nos partido, e ta fundamento di nos pueblo. I e no ta bai pa avp, e no ta bai pa avp, e ta bai pa kualkier partido politiko di nos pais. Si boso kier disidí òf ku e pueblo arubano ta vota i disidí ken ta goberná i kon e ta goberná, awe nos tur tin ku para banda di nos Promé Minister Mike Eman ku a bisa ku awe e ta keda pará akinan, e ta keda pará akinan, e no ta kome tanten ku e presupuesto aki ku e pueblo aki a aprobá por medio di un parlamento ta wòrdu firmá. I henter e pueblo arubano mester bin akinan i sostené nos Promé Minister den su lucha. Nos ta para hunto banda di bo, Mike Eman, pasobra bo ta un lider, bo ta un persona ku ta kumpli ku su pueblo i ami ta para 100% banda di bo, 100% banda di bo, Mike Eman.